Bang Ede. Iya. Bang Rangga. Weh. Weh, jangan kencang-kencang. Hei. Wah, nggak dapet deh. Capek gua. Weh, bagi gua. Wuh. Ini kita ambil aja. Cek. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya Flight Attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Bang, sempetin nih hari. Tengayap gitu bang yuk. Kita main bola aja deh. Hah? Kita main bola aja. Bola di mana? Oh, di tempat Bang Randa yang suka bagi kita duit. Di lapangan itu. Iya, lapangan oke. Yuk, ini ya udah rame. Iya. Ayo bang, kan tadi sama Bang Randa. Buruan. Yang banyak nggak ada. Iya. Ayo bang, ayo deh. Ayo, ayo lupa. Mana deh tempatnya? Bang sana kali. Bukan deh, bukan Hah? itu. Bang sana. Bukan. Ayo bang, sana. Deh. Hah? Bukan. Oh, no. Mana sih? Oh, no, Bang Randanya tuh. Iya, bang sana. Sini, bukan di sana. Ayo pergi. Lihat yang free. Eh, iya, weh. Bang, Eh, Bang Bang Randa. Randa. Weh, Naik bang. Abang Randa ini budak kali. Bang. Weh, Bang Weh, Randa. Bang Randa. Aduh. Weh, Ayo ada Sasa. ada Tania ikut main, Bang. Weh, Bang Randa. Naik aja dong. Ayo deh. Bang, Bang Randa. Weh, Bang Randa, kita mau main. Bang, udah deh, Bang Randanya. Bang Randa, weh, kita mau main. Wah deh, Bang Randanya budek deh, panggil-panggil. Oke, Robi, Surya, ganti pakaian, ganti Roni sama Febe, oke? Ayo kita ganti baju dulu yuk. Ayo. Bang, Bang Randa. Eh, datang ngapain di situ? Jangan naik naik jatuh. Ya iya bang. Iya. Iya, turun kita mau ganti baju. Ya. Ayo. Wah, abang ada ide deh. Apalagi dah. Ayo, udah ikutin abang aja. Asyik. Eh, kita ganti bajunya. Ganti-gantian aja ya. Iya. Pegangin baju gua. Aduh, dompet gua ketinggalan lagi. Ah, baju gua taruh sini aja. Bi, gua ngambil dompet dulu ya, Bi. Ya. Hah? Kita pakai. Ya. Ini ya, bang, Kita main bola. Jadi bagi duit sama Bang Randa. Itu aja. Jadi lu, ribet amat ini bajunya, ini mah belinya ih. Ih, kau kakek baju kita dipakai. Ih, pinjam, pinjam. Udah, kamu masuk aja. Masuk aja sana. Bang, deh. Ya, takut. Ayo. Hei, hei. Ayo deh. Ayo deh. Tutup deh, biar dia nggak bisa masuk. Tak kunciin. Huh? Bang Randa. Bang Randa. Bang Randa. Ayo deh, Bang aja. Abang. Sana kan ya. How are you? Abang, kita mau main bola. Boleh, tapi di pinggir dulu, oke? Kok di pinggir orang Iya. mau main bola? Karena belum selesai, ntar setelah selesai baru. Bro, ayo deh. Wuh. Tarik. Udah, oke Bang Radit pelit banget nih. Mau main bola gitu. Awas. Lewat. Ih, ayo. Bang, Recokin aja yuk, Bang. Ambil aja yuk bolanya yuk. Iya. Lagian kita nggak dikasih main. Iya. Kita bawa pulang deh bolanya. Abang lu pinter banget, Bang. Ayo deh. Capek gua. Weh, bagi gua. Wuh. Ambil aja. Oke. Ayo deh kita pulang. Ayo deh kita lari. Ayo deh. Lu dari mana lu? Itu bawa bola, bola siapa lu bawa-bawa? Boleh nyopet dong. Lah, lu kebiasaan sih nonton anak dia. Nyopet mulu nih dari mana? Ada dibagi Bang Randa. Lu ngerecokin orang main bola kali itu ya? Enggak ya deh, orang kita bawa kabur bola. Iya. Hah? Jauh-jauh. Iya, kami udah rumah sih Bang ya. Emang. Anak gua. Kalau dibilanginnya kuasa anak paling-paling. Dari mana tuh anak tuh? Ayo Bang. Wah, ada layangan no deh. Iya, aja cakep warna biru. Itu warna hijau deh. Gimana kalau kita ambil layangannya? Iya. Biar dia nangis. Ayo kan, ayo Bang. Adek-adek, boleh minjem layangannya nggak? Bentar dulu aku lagi main. Minjam bentar. Iya, sini. Sini orang itu doang. Ayo deh kita makan. Ayo deh. Sore gini mah Mana ya kita nih? Aduh, banyak banget. Kita mau pergi makan ini bagaimana nih anak nih? Gimana ya kita ya? Ayo, ayo, yuk. Coba. Ayo Bang. Dek, layangannya mana, Dek? Ayah buang, saya codek. Kok dibuang sih, Dek? Codek. Tadi omelin yang punya lu. Apa? Yuk, nyari aja yuk. Iya, cariin. Lu bawa apaan itu dia? Boleh deh. Lu dari tadi lu kan nyari dulu, lu mau ikut pergi kagak? Berapa? Iya, orang tadi main Makan, lu mau ikut makan kagak lu? main futsal. Tuh baju siapa itu baju? Sini, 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 sini. Iya, itu baju siapa tuh tadi gua dia? Siapa? Boleh dibagi. Hah? Ambil dari siapa nih? Dibagi sama siapa? Ayo. Siapa nih? Ayo. Baju Siapa? lu. Bagi sama Bang Anda ya. Iya, itu kali Bang Randa yang ngajarin bola ya anak-anak bola ya. Iya. Tuh bolanya dibagi. Bola orang nih Piran. Pasti kalau dibuat boleh ngambil Ayo nih. deh, kita ke lapangan bola dulu deh. Balikin, balikin, Baju balikin, gua nggak jelas nih sama bola nih. Tahu. Cepetan, cepetan, cepetan. Ayo, lu ke lapangan bola. Balik, Bang. Ini kelakuan ngambil orang punya orang. Nanti sono, sono. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang, bang. Salam. Aduh. Hey. Nih, Firani. Fadil, Bang. Nih. Maaf nih Bang, mau nanya nih. Bener tadi ada semen di sini? Bener ini kayaknya baju anak-anak kita deh. Hah? Kayaknya. Bang, baju lu, Bang. Tadi ngakunya katanya ini dikasih sama abang. Kagak, mungkin dia pinjam sama anak-anak kita. Ayo. Udah bilang belum sama yang punya? Lu pinjam apa ngambil? Kagak tuh. Ih, kagak. Wah, kebiasaan mah. Bajunya ayah boleh ambil mah, abang ambil. Dari mana? Abang ambil, tadi kan ada yang mau ganti baju. Terus? Ya udah, bang indik-indik baju ade. Terus? Tolong. Baju ade. Iya. Terus orangnya kemana? Ayah kunci ini kasih. Astagfirullahaladzim. Tadi. Gak boleh kayak gitu. Tuh anak orang gimana kalau kena Kamar mandinya di mana, Bang Randa? Di belakang itu. Aduh. Sono, sono, lu cek dulu lah anaknya jangan-jangan di kamar mandi. Tapi nggak apa-apa deh, itu kan baju anak-anak. Kita sih maafin aja, udah maluin aja. Keadaannya emang begitu, nggak apa-apa. Ih, bikin malu aja Ini nih. dikembaliin Bang Randanya aja. baik, Mak. Ih, Bang Randa emangnya baik. Lu yang Bang Ori, kata orang baik lu Bang Orin. Orang minjem tadi pas kita kuncin pintu ya dia. Iya. Kok tadi juga lagi anak-anak latihan, dia ngoper-ngoper bola, terus bolanya dibawa. Oh, ini nih bolanya nih boleh nyopet nih. Bolanya nih boleh nyopet nih ya. Ma, Apa ada nggak? udah nggak ada di kamar mandi. Oh, alhamdulillah syukurlah, syukurlah. Nih, Tiran, tuh kata Bang Randa dia tadi orang pada latihan dia masuk ke lapangan bola tuh, bolanya dicopet tuh sama dia. Iya sih. Tuh. Iya, juga. Dengerin, kalau orang minjem ngomong sama yang punya, Tuh, dengerin jangan abang kebiasaan ngambil punya orang. Nggak dikasih. Iya. Kalau tadi anak kecil dikasih. Enggak orang kita uber-uber ya bolanya. Iya, kemana kita bawa lari? Udah, capek ya kalau sama lu begini. Ini mana Bang? Lu minta maaf dulu sama Bang Randa. Maaf. Ayo, minta maaf. Bang, maaf ya Bang. Maaf ya Bang Randa. Kaosnya buka, kaosnya buka. Balikin sama Bang Randa. Pulangin punya orang. Buka, buka. Bangor banget nih anak nih, bilanginnya nih. Tuh, jadi anak udah pingsan tuh yang dikunciin tuh. Duh, bau kan? Wangi. Ini mau dicuci dulu nggak, Mak? Gak apa-apa ya Bang Randa ya, maaf ya Bang Randa ya. Bang ya, dari saya nih, Bang. Sama-sama, sama-sama. Thank you. Maaf ya. Maaf ya, Bang. Thank you. Dah, nggak apa. Dadah. Iya, Makasih ya Bang Randa. Mau jalan, Oh, jajan. udah begitu aja tuh minta pulang. Lapar. Ya udah yuk, yuk, yuk pulang yuk, ayo. Bang Randa makasih ya. Ini udah, abang sini. Itu, Mak. Ya Bu Sarah. Dia di sini aja. Ngajak aja. Anak lu di lapangan bola. Iya tadi nih nyopet bolanya Bang Randa sama baju olahraganya. Saya udah pulangin. Tapi nyai. Dulu ya. Iya. Iya. Dari sini ya. Eh, kalian kita bareng aja sini sama saya. Gabung aja deh. Boleh lah, gabung lah di sini. Kan anak lu tuh jangan kasih receh banget ya. Eh, lu kesini ya. Bang, pesen makanan, Bang. A few moments later. Nah, tuh ayo datang makan, Mak. Kurang nasinya. Eh, mulai lagi. Kayak mau ngambil nasi. Abang mau makan. Ntar kalau kurang nambah sama abangnya. Oh, ada yang mau pirang, pedes. Maaf ya, Mai, maaf. Minum nih. Eh, cuci tangan. Tangan itu mau. Ayo cuci tangan dulu, salah satu kalian. Ayo baca doa dulu, baca doa. Ayo, abang. Doa gimana? Nih, Uyuk nih. Sekarang tuh main kobongan. Wajib tangan. Gimana? Masukin tangan kanannya. Ya. Apa itu lagi? Tuh, saya ketemu dia juga. Neneng. Aku tahu kalau dia mau kesini, mau kesini. Gua juga kalau gua tahu dia mau bakal kemari, gua akan mau kesini. Hanya ketemu dia lagi kita. Lu, Dia ngajakin mulu kemarin.